Tuni Leipapu date 20, alha lha 1, kum 2026 nikho in achunglang Bethlehem kiti ahin kaga vah in ahile, relief camp a lungset um tahtah, u le nao sopi aga kimu in, chukeu hilouvin insung mipa khat, insung mopo hina dol a mipa khat ahinla amit kisuh lou khat jong kaga mudoh in, ponat um behseh jengin, chea chu neokhat video hi kahin bol ahi e. Ana veu te. Lai hi Bethlehem Relief Camp kiti chu ahin. Hiche hi anoi langa khun camp khat um kit in, tua hiche camp hi achungnung pa chu ahi e. Hiche amaho hi ajon jon in camp aum in. Chilang khu lhung kei khu ahin. Hichong khu aban ban a ta camp um ahin. Lang khu vang kakiphah da tante. Achunglang ga veu te. Hiche jong hi ajon lhung kei a khu, relief camp ahi ange. Hiloi pa, ama hi lungset um tah ahin, achen dan ga veu te. Kacha neo mong mong in a. Neo mong, neo mong. Neocha hi e. Chulai hi chaksang dan hem dan hi. Lai chaksang hin tin. Ga khu ti chi le. Chulai hi alupnau hi jeng e. Aban teng le. Chulai hi latrine hi. Ajo a kasei ma bangin tuni nikho a loite ho khat toh Bethlehem Relief Camp a kaga che hon ahile. Loipa, namin ipi tai? Hekhup. Hekhup na. Oh, kipa um e, salam la bol. Loipa Hekhup hi, veleu chun, la lian bang. Veleu chun ama hi amit hah dan a um ahin na. Ahivang a kho mu lou hi. Lungset um tah ahin. Sopi nang hoiya pat a nahung ham ti chan. Kei hi Ukhrul na. Bichan area, mi het thei din nga su Thawai Kuki na. Kuki Thawai na. Kuki Thawai, Thawai Kuki. Ama hi Kuki Thawai. Ga sei ding a chu Bitan lang side na khu. Sangkai gal khu na. Sangkai gal a pat a khu ama hi. Loipa hung hung ahin, Naga gal jeh a hung jam ahin. Meitei gal. Meitei gal jeh a, sorry, Meitei gal jeh a hung jam ahin. Tua hi umna ding jong helou a chulai relief camp Bethlehem relief camp muna hi. In neocha khat na um ahin. Ti jong chu ka sei lou hin tin ale tua hi, sopi khat. DBT kiti a sum hi namu ji ham, namu ji lou ham ichan neokhat naga sei thei da ham? Tu pat na hi vang hi na. Thenjang a chu tu pat na hi kamu nau chu. Vang tu lhapi na vang hi, hung ging doh nai pon na. Kimu doh hi kimu ding vang kasei thei nai poi. Oh. Ale hiche DBT paisa hi iti a pat a nahin mu pat u hitam? Lhani, November na. November a pat a kamu pan dan u. Oh, November. November. November, December. December. Na. Lhani. Lhani namu tau. Tu January lha thum chan na ding pa hi namu nai lou lai u chu na. Hiche chu ahin. Ahile hiche hi, hiche sum a hi nangho, insunga dinga nakimanchah u thing hinam thing lou ham ipi ti am? Kimanchah vang chu akilhing hamham e ti di mai tai. Oh. Lhing hamham ti di chu na. Oh, chuvang chu mu lou sanga vang chu pha jep. Ale chate naote cha ijat nanei tam? Cha hi nga kanei na. Nga nanei na. Ale tua hi chapang ho hi hoilai a school nakaisah ham? Chapang ho hi tua hi, Tua la MCC hi, chi B Kholmun kiti na, chandang hon lang ti dam, chi pa, B Kholmun kiti na nga chu ka kaisa hen na. Pajang le school kiti na. Hichi school nei pa khun ei khotu mama jing ven na. Ningkum in jong, lekha hen nang MS hen nang imi usi Pathen jal in aman free in ei bolpeh uvin na. Ama jal in jong Pathen ka thangvah in na. Tan le pasal khat hi aum poi, ama hi Sangkai langa na. Kio khului, kio khu koma ta yua Sangkai nan ti na chu na. Ama school nei pa jong hin. Imacha kin bol thei pi ka nei poi, kin jong Pathen natoh jong hin tin. Khat chu kei koma hin koi u na, kin kum khat kum ni tabang nan sinpeh nge atin na. Chapa alin pa hi tua hi Sangkai a, u le sei na. School nei pa ama koma hi um hi. Tukum, ningkum a um a, tukum tua hi hung um in tin na. Khuti le Sangkai a u le sei ti jeng tau tin na, nang u na ti jeng chu na. Sangkai a u le sei jong. U le sei family ti tau tin na. Amani nupa in jong. Hita mitcho elbai natong ho. Akhohsah na hi Pathen angaisah jeh a akhohsah hi na. Hijeh chun amani chunga jong kipa thu sei uvin na. Amani sum asuhmang na hon ho jouse jong Pathen in ajat jan hin le peh ta hin ti chu amani, iga, amani ti sei dam. Koma dinga kipa thu toh koma iga thu thot u hin tin na. Ateng le tua school na kaisah na ipi na ti tai kha laiya um naote ho na kaisah. Pajang Let. Pajang Let na. Pajang Let chunga jong kipa thu sei uvin. Genthei chaga ahilou le mitcho elbai na kong ho kithopina nangin jong hichan geiya pan na la jeh in na chunga kipa thu kiphongin Pathen in phatthei na boh hen ti chu ka ga seidoh nom hin tin. Ahile sopi tua hi, hiche neh le chah na ho na. Nangma in ti sum le pai relief a nan pe ho ahi neh le chah na kichoh hi a. Ateng le chapang ho hi school akai nauva hi tuition fee, admission fee kiti jong tua ham a na podoh ham ahilou le neo khat hi nangin. Tua hi, amu lai hi government school hi ana. Aneo pen, nikum a chu ka sei banga chu, aneo pen class 1 a pat a khu, chulai school a class 1 a pat a khu, nui lang khu, neo lang sese khu, admission hi, lha fee hi 500 500 na. Ala, ahilou le, lekha ho, form ho, ahilou le, tuition, admission fee ho chu ahile, nikum a ei vat hin na. Tua hi, tukum a hi ipi ti dam mang kahe nai pon. Tukum a hi aneo pen kia hi, aneo pen nu hi kai kit ni hin na. Lha fee hi 500 500 hung hi di he, Ahi, hung hi di he ti na. Ahi chu insung nang nan vet kit dam, nan vet kit dam vang chu kisei sei lou na. Pathen khut na na. Pathen khut na. Henge chong chu Pathen in lampi khat ahin gon a le. Mi lungsetna hung chan a le. Na, nang vang chu nan vet kit nante na. Ateng le tua hi aban ga che kit tin tua hi chulai relief camp na umna pat hin, achom a pot tauvin kiti na bang khat hung um hen lang le. Hoilai a hi ja hin kiche le phan tina ti am, chena ding lunggel na nei am, umna ding, amun na het nam ahilou le ipi ti dinmun a na um am tua hi. Chulai hi chi kiang tulai tah hi na, hiche ka boipi lai tah hi, chu chulai hi ei, ki um jing ding, ki um jing thei lou ding hin na. Government ahilou le, ei jong chu ei kital ding khu khat hung um ding hin, ei phat a chun. Chen ding khat chu vat lou ji thei lou hin. Ale, kho langa mun, in lang ti tau te. Thawai langa nung chi ding a kiti kit la. I lungdong, ka lungdong kijou phat le, mi toh kibah lou, kithanum mama hi chu in langa chi ding chu na, ahivanga chu mi toh kibah lou jeh phat le, i masang in kho ding kisei thei lou na. Jou phat le, tu sanga, jou phat le, khohse hen kitu hen lang le, ei jal a, i jisa te, genthei ha, bui lou ding jeh a chu. Ipi pi le langa hin, ha le num jong, ha hen lang num jong le, lhagao lam tahsa lam langa hin na, mipi elo le, jing hen ti chu na. Tum jing le kati hi. Tu masang jeh ma gal lai a, duty post a, ana, nangho Thawai khosunga chu duty post a hi, mi, Meitei ho in duty post a hung del lut uva mi ni tai thum tai. Thum. Mi thum thi chu na. Hichu hi, sopite ho tunia hi kasei nom khat chu. I loipau hi, nang le kei banga amit ha a neh le chah kihol thei jong ahi tapon. In langa nung che ding tia hijongle, aboi in ama dingin, ateng la khosung dinmun hi, ateng na danger hi, thavai, Milong ho khokom hi in. Hichea chu jingkah khat hi Milong ho in akho hi ahung attack uva. Duty post a mi thum akap liu ahi in. Chulai muna chu, ama aga nung che ding jong chu hithei lou ahi tan. Ahithei ahile, lamkai hon jong gel utin tunia isopi ho, agenthei hahsa ho, ichan gei a genthei hahsa, ato tam na. Nang le kei banga chu genthei hahsa jongle, imin in khu amu a, ahile chun. Alangkhat na sum le pai ahol dan khat jong umin. Tuhin ama hi, amihem, tahsa mihem hina aum vanga hi, amit jong veleu chun, amit jong aphe in, ahah dan in umin, ahivang khu pum mu lou hi. Hichea chu, lamkai ho hin, ipi ti lampanga, ama hi kithopina inei thei uvam, ibol thei uvam ti chu, lamkai hon na gel utin. Ateng le ama hin chapang khat jong asin in na, aneo lai a hin. Genthei ahi vang khu mu lou vang ahi chapang khat. Koi cha hitai? Kei cha mama chu hi na. Nang cha mama na. Ti hi, kei khu kan mu jou lou a hin na. Kan nei hung hi a. Ka u teni ka sinsah na. Ahile hin, ama hi veisih ja hi, ipi ham mi toh bang kit talou na. Chuti phat na chu ka u nu hin, langa chu, kihon langa na phat a hin ko in tin nang nen langa chu nam na, na le na. Langa chun doctor hin nang kijan hi jong le silang chu an mu me na. Langa chun cham khat hin ko in, in sin hin nang hi ne ta hen na. Eini koma tua hi, hi um kit na. Che chu hi. Naosen jong chu hoi langa mai tam. Ma ke. Khat ve. Mobile lang khat ve. Ni khat kin lo. Naosen ama hi ahi e. Ama hi mi tong abang tapon. Khu vang chu amu in. Ahivangin alunggel a kichem pon na. Apa asin pa jong khu mu lou. Achanu jong alunggel kichem lou. Akhut ho jong kang ji na. Athajung a athisan a che ding banga che thei lou ahi in. Ateng le a insunga anu hi upai anei lou phat na hi. Acha hi chong adalha a. Hoi langa sum le pai lo, aga lo ham, hoi langa ipi bola kachate kahin su dam, ahilou le kajen jou thei dam tia anu hi. Sum le pai lo a vale ahi in chong hi. Lungset um tah, puna um tah hi. Inam sung uva hitabang ho hi. Hitabang ho, amaho a chunga hi ti taute. Pathen na itoh lou uva ahile, hoilai a Pathen na itoh diu ham na. Tuhin atekah bangin, gam chom a hin missionary na hi tong jong leu hen. Itoh chu ase pon, itoh diu mong hi. Hijongle Bible a kisei bang adeh in eima insung ati khu na. Hichu khu igel uva tuni nikho a jong hiche, kan pom naosen hi in tin la pa hi in ama jong, adinmun hi ihet soh kei u hi in. Hia chu ipi kithopina inei thei uvam ti hi mipi khut a akingam in, hichun, iti sei da. Lainat tah le punatna nei tah a mipi te hon athah lung igel kit diu hi. Temna hung kinei ahi in, hiche hi, koi tabang aga visit nom ama hile, Silai Bethlehem na. Hina lou ham na. Bethlehem relief camp, Silai houin khu ipi houin ta. Bethlehem houin. Bethlehem houin sa, relief a join, relief join um in, in hi, tin a join um in, achungnung pen chu e. Ti chu, koi tabang angailu ho dinga kahin sei hinte. Kakipah e chan chu tante.